Nes cynniart. Keda fáilte bhile rú a bhés do bhainte go só mar príiste sé chuid maláid. Fadan tachar ó dagtú náte nó cechas muine tú hiart an á. Tá go leor le feagar deas go leor le níon na be cuair físa nó coppla lá. Nún roiige bhhaí seo ar thir do muinte mar se ní am cínte bhfuil ra imán. Tá na blianta cáitine seo dagtún bhile dascarocho. Ega tair an gáile ó na arhór a pecha le cúnian bhile sví túisilt na neor. Nach go mítar síteo ó lá síalta na go bhfuí muid bás. Tar mar hasiste ó le deiran sí leat, ba bheith a tínta sa bhí go leorí tán. Má sé bhí ó am bát na cuasa gríúr lá leagó sí sí ní rotaháin. Ó jas ar a léig seo se chuú gílí éra ina tíiles ní tí bhhad an trá. Ó ra sochréide ní nach chéine chruine dína na sa choléich art. Í lábeh craol amach na céta mílte, bhí mo chrína físí na na rotaháin. Na lágad díothú. A táhádí súna sinna. Beth i'n ti cael nel yna? Oh, no, that's enough now. What an order na gymano. Gan order. In the sea.